ndanaramutsa kabisa abariko baratumviriza. Ego ni Elias bamvuga inyumvira umuririmbyi mu ndirimbo mpimbazamana. Ego Elias bamvuga inyumvira iryo zina sinzano ndarizi muri nawe nta hantu urizi muri hariho ego cyane yasikabu cyane gose mu kiganiro cacu The Star System. Murakoze gose. Ego yasiko biri kose twamaze kuba tunakwakira ariko kandi turashaka kuba tunamenya gospel imazemo igihe kingana gute. Gospel nta gihe kinini ndayimazemo. Novuga ati umwaka nje kuyimaramo n'uyu umwe gusa. Isigaye yari yo kwitegura nyene kugira ngo ndavyinjiremo neza. Ego uvyinjiremo neza na neza. Ego okay. Ariko kandi kundi ruhande iyo umuntu agiye mu kintu aba afise target. Wowe muri gospel winjiye ufise ihe target? Je target novuga ati ninjiye mfise ahanini nuko ubwa mbere namaze gutahura yuko ingabire ndayifise. Hanyuma maze gutahura ivyo kabisa ndiyumvira ati none ko ingabire ndayifise nzoyigaragaze gute. Rimwe na rimwe turaza turaganira n'abantu kanaka barambwira bageza ati rero we birakwiye yuko wo nasohora n'indirimbo kanaka ugashira ku mugaragaro. Maze tukumva nawe ingabire yawe ahihagaze. Ego umuziki hajyanye muri gospel ngo hari inoti nyinshi. Oya ahanini muri gospel twebwe dufise akazi ko kuvuga ubutumwa tubicishije mu ngabire yo kuririmba. Rero kuvuga ati harimo amafaranga oya kabisa iyo nta makuru yavyo ndabifitiye. Dufate ko mufata umwanya ukwiye mu composer muja muri studio mugakora ama clip mukorera Imana gusa mukemera mukazimbwa hama mugakora Imana vyonyene ntage notinjiye. No kuvuga tuja tugaruka haza ijambo ry'Imana rivuga ati ujya Petero yabajije Yesu ati none twe ko twahevye ivyacu tukagukurikiraga Yesu ne tuzohabwa iki? Twebwe rero ijambo ridufasha nkanje ryo mfatira ko nk'akarorero. Ujya Petero Yesu yamwishuye ati no kuvuga nta wabuze ivyiwe ngo bihebe agankurikira atazobishumbushwa umurengera. Rero Imana irashobora kubikora rimwe na rimwe bigakunda nyene abantu bakagusupportinga ndetse bakurabiye n'ibikorwa Chimaka gusupporting ushatse kuvuga nuko no kuvuga no kudushigikirana ahanini gucora oya no kuvuga umuntu arashobora kuguha bivanye n'umutima wiwe yakuyumviye ko ageze ati genda basufate kamuri urashootinga nka video cyangwa ati je vraiment naranezererewe ibikorwa by'iwawe ati tora kano gafaranga kabisa ntiko buri cyo kagufasha. None Elias reka tumye dusanishe na bino wonye waruvuze tubisanishe na bamwe mu baririmbyi bo muri gospel tubona ko basigaye bakora ibiteramo bagasaba amahera. Wowe uramutse ukorewe igiteramo cyo kacitegurira ni wotegura igiteramo kuri portail cyangwa kuri entrée bari amahera canke ubona gute abarisha amafaranga kuri entrée bari mu gisata ca gospel? No kuvuga nko mu gisata ca gospel ico kibazo no cishura mpereye hagiye ubona twebwe no kuvuga turafise ingabire yo gutanga ubutumwa mugatubutanga ku mafaranga. Rero kijya ni ngombwa kuko burya twebwe bikorwa dukora bivanye n'uburyo tuba tubishizemo birakwiye ko naco badushigikira kugira ngo bimwe tuze turabironkera uburyo bwavyo. Rero novuga ati rijya sikosa ahubwo ni muntu mbere yo kudushigikira kugira ngo nibindi turushirizeho kuza turabikora. Yego sino nawe wogira wotangisha amanota acamira. Je no kuvuga bivanye nyene no yatangisha kuko nivyo novuga ati tuba dukeneye ahanini ni support kugira ngo ibikorwa vyacu tuze turaronka uburyo bwo gukora byinshi nibindi biba bikenewe. Yego nini biba bikenewe. Asante sana. Yes, kurundi ruhande mu misi mike canke mu myaka mike iheze uri muri no gospel industry umaze kwini binimbo zingahe? No kuvuga indirimbo maze gutwara muri studio zirakwira 3 ariko muri uyo mwanya indirimbo novuga ati mfise ku rubuga rwanje rwa YouTube ni indirimbo imwe yitwa igihe cawe. Rero izo zindi novuga ati naragize kanto yikabisa ndagira ikibazo urubuga nakoresha ubwa mbere rwa YouTube ruratakara. Rero novuga ati iyo ndirimbo nayigarukanye ubugira kabiri bivanye n'ukuntu habonetse urundi rubuga rushasha rwa YouTube.
ariko YouTube ya kera nahoze nkoresha hari ibikorwa bitatu ko nabisohoye yego mbega usanzwe usengera Jensen nzosengera mu ishengero rya Ezebu yego aco kimena abandi bose nk'ubu onyi ni muri Ezebu nuwe muntu mutokwana collab mugabo asonze imba gospel yo basengera mu ihedini oya ntawe uriho mu bijanye no kwemera je no vuga ati nta limite bifise rero umuntu wese afise ingabire nk'iyo mfise kandi akabakorera Imana iyo nkorera je ubwanje no kuvuga uwo wese kuri jewe no vuga ati imiryango iba yuguruye gukorana nawe kabisa mbere ni navyo mba nifuza gukorana n'abandi kuko niyo vision yanje yego usanzwe ufise management bimeze gute oya nta management fise kugeza kino gihe ndacifasha nyene ndabamwe mu bantu nyene ba supportinga nyene bakavuga ati reka dukore kano kantu kugira ngo urushirizeho kuzura duha bishasha yego ako tugitanga uravuze uko atamahera birimwe mugabo kaba wumva umenga wo gumuhata hata no kuvuga n'ingabire rero ngerageje nko kuvuga kuko kugerageza kuyihagarika gukora ntibidukundira nk'abantu tubifitiye ingabire ariko bivanye n'ukuntu nyene niyo ngabire kandi nibwo butumwa tuba twifuza ko abantu babwumva niyo mpamvu nyene tugerageza kuyikokora nyene mu buryo tuba dufise tukagira ati reka nyene tukusohora ibikorwa nubwo ata amafaranga turiko turaronka mu y'imitima ya benshi zirakira yego yeso mu gutya tugana ku musozo i gospel ibona gute mu Burundi gospel kabisa ndabona yuko iri kwiraza kabisa kwino ntambwe irameze neza ariko hari ivyo je mbona bigikeneye nyene gukemurwa yego nk'ibiki nibiki ku ruhande rwawe ahanini novuga ati nko kubaririmbyi tuba dukwiye gukorana cyane mugabo kesha abaririmbyi usanga iyo umuganirije ni gake ukunze kumuronka byoroshe yego rero nko mu bintu byo gukorana kabisa turakwiye kubikorera ko cyane wibaza kwiva kugira ngo umuntu yumuganije n'umurongo byoroshe kandi amurimbye umugenzawe no kuvuga n'uburyo n'uburyo nakwakundi nyene tuvuga ati uyu muntu aracari muto mwico gikorwa namwe mukuri Imana ivyo birabaho nyene none wibaza kwiba kubiri no kuvuga ikibuzo bwa mbere ni ya support navuga ni ya support kuko ngerageje kuvuga nka jewe kabisa ndagerageza gutanga ubutumwa ariko kabisa bivanye nuko nta buryo ndabifitiye rero kuca ngirane ibikorwa byanje nkabikora bigagera hahandi kure tuba twifuza ntibiba bigikunze yego bivanye na ya support nyene tutarahabwa tutararo Elias kugira ngo aronke support yifuza kugira ngo atere imbere biciye muri support yifuza wibaza ko yo bakeneye support zingahe z'ubwoko bwa gute no kuvuga support ubwa mbere ndifuza support na cyane kucerekeye promotion ahanini novuga ati no kibasaba nkamwebwe nyene abamenyesha makuru mukaza muradushigikira nyene mukuza murapipira ibikorwa byacu ikindi yindi support nayo ni ku muntu kabisa yogira ati uyu mwana reka ndamushigikire kabisa zenda namurihira nka studio cyane ati zenda murihira n'ama promotion nyene kuko byose bisaba amafaranga nanje ndi muri wa mugu nyene w'abantu batayafise umva none ivyo akora ko umuntu gushama amafaranga atazi kazogaruka uko nk'ubu mwanya bari kwatwumviriza ntabuze nk'umuntu ariko avuga ati je nshaka umuntu wa gospel ushiramwe amafaranga mugabo ingorane ukoresheje uburyo butatu bwihuse ni gute ubona yuko garuze amahera y'uwo muntu yagushizemo atoherayo no kuvuga uburyo mbona ubwa mbere ni ku mbuga zacu tuba dukoresha za YouTube nk'abantu bariko baratanga wowe waratangwe kwiyoragurira ibidolari kuri YouTube oya ntibiratangura kuza oya haracari intambwe nk'ubu ndakeneye nyine abansabona n'abarabi ibikorwa byanje nyene ego ibintu bigaca bigenda neza cyane gose neza cyane izina ry'indirimbo yawe watuzaniye ni indirimbo bita igihe cyawe niyo titre yayo kubera ikizina igihe cyawe ni indirimbo cyane inkora ko kubuzima cyane kuko ndibuka igihe ndayiririmba bivanye n'ubuzima nyene nagiye ndacamo kabisa numvise
iyo message yiza muri jewe ndavuga ati ku buryo bwo yoremesha ubundi ahubwo izohere kuri jewe kuko je naraciye mu buzima bugoye cyane novuga ati ni nka histoire briefing nk'iminota nk'ibiri basi tubwira ati je vyagenze uko kugira ngo twinspire les autres kuko tuba tumiza abantu bagenda batandukanye ubuzima bugenda butandukanye imibere igenda itandukanye uvuze ko aciye mu buzima butoroshe diku ntacashaka yumva ngo lala ngo pole sana mugabo d'une façon brève nimba ari 2-3 minutes vyagenze gute bimeze gute ni indirimbo ni témoignage c'est vrai wabitubwiye ni témoignage sur toi Kersije no kuvuga ubuzima naciyemo je ubwa mbere ndi mu bantu b'abana bagize chance novuga nkeya zo kubana abavyeyi bakwiye baba pole sana ego murakoze kuko jewe nabuze umuvyeyi nkiri muto cyane papa wanje yaramaze kwitaba Imana no kuvuga yitavye Imana nkifise imyaka ndiko ndakwiza imyaka 3 rero umuvyeyi wanje mama nyene acasigara nyene yikokora ukuntu twobaho akora nyene no kuvuga nawo nyene acagira ikibazo cyo guhura n'ivyago vy'ingwara vyinshi gose je no kuvuga umunezero wo kubona abavyeyi bakomeye kugeza nino saha ntibiraba kuko uri kugeza n'ubu papa naramubuze mama acagira ivyo vyago byo guhura n'ingwara nk'izo rero urumva bigira ukumbabaza cyane mugabo ngeze kugusoma Bibiliya nca numva ijambo rivuga yuko ivy'Imana biri ku rutonde rero kuba ivyo vyose byaramaze kuhaba bikaba uko naramaze gutahura yuko ari Imana kuko yabishatse kuko nta kibitakiza ni verse wiririmbyemo ni yihe mu ndirimbo yawe utuzaniye washaka kudufasha iyo verse ukayibongoza ko basi gatoya Nshuti yanje menya ko igihe cyawe kitarashika tegera icyo Imana iri bukore ku buzima bwawe kuko Imana biri mu rutonde rwayo